Jadi anak nyusahin mulu, bukannya nyenengin orang tua, malah nyusahin mulu. Selalu nyari perkara, tau gitu kagak gue beranakin lu. Mulai sekarang lu tidur jangan pakai guling, lu tidur di depan sono di balai bareng Rongo. Ya, lagi ngapain lu di sini, hah? Pakai nyangkut lagi. Lamun aja gua di sini. Lamun. Apa yang dilamunin? Gara-gara ngambil pepes, emak gua marah. Ambil pepes. Iya, lagi bang pepes doangan. Lu lagian mau makan pakai diambil. Ya, ya. Lu menyelonong aja. Kemana? Berak gua. Lu berak. Tahan aja. Gimana caranya? Gua juga belum selesai ini ngelamunin. Belum kelar. Hah? Pakai batu kali kantongin. Lah, bisa. Bisa. Nih, batu kali nih. Nih. Gede buat kantong gua segini mana muat? Muat. Ya, PA. Muat nih.